Mi seh, girl, mi find a nice man. Eh? Mi seh di bwoy just nice. Yuh nuh happy fi mi? Don't lick mi. So why yuh a behave so? Yuh just full a bad mind. Mi seh mi cyaan like yuh, girl. Full a bad mind indeed. So sister, mi find a nice bwoy. So weh him come from? Di bwoy come from round di road. Him kinda, how di bwoy look again? Him kinda black. So yuh find man and nuh know how di man look? Mi never really tek check on him. Mi never find him. So wah di bwoy name? Di bwoy name MJ. Eh? Pick up him. A nuh mi friend man dat. Which kind friend dem? Di gyal round di road? Her man is my man. Mi tell yuh, yuh love tek people man. Taking up. Every time try love people man, a people man always a come. So walk out a dem way go look a man fi yuhself. Girl, people man nice and cool. A better dem go do yuh wicked and how dem did last time. And mi nah go deh deh, yuh know. Mi nah go deh deh fi help yuh. Was you? Mi go just see yuh turn up and yuh tek beating. Was you there the first time? No, mi never did likkle ungrateful gyal. Mi never did likkle ungrateful gyal. Stop bad mind. Stop tek people man. Yuh talk bout man, yuh can't even cook. Girl, yuh want man? Weh weh mi can do? Mi didn't even think yuh can wash yuh likkle good. What yuh can do? Just know seh. Alright, nuh worry bout mi. No shame and have no class and have no nothing else. A bad mind, a bad mind mi. Bad mind fi what? What yuh Remember last, remember last yuh tek yuh friend man? So shut yuh mouth. And what? Remember seh yuh a use. At least mi can wash and cook and clean. But yuh cyaan do nothing, yuh know. And yuh gone go tek people dem man. Suppose to get a hold yuh and beat yuh now. Dat one yuh go Saint Thomas, yuh know. None a dem cyaan ketch mi. Yeah, none a dem cyaan ketch yuh now. Mi, last gyal did ketch yuh. She did ketch yuh. And she did beat yuh. And yuh gone back go tek one a dem man bout Mister MJ. MJ, no? Nuh worry bout Mister MJ. Him is not yours, he's mine. A matter of fact, mi waan know dis MJ too. Mi get mi boy come round. Mi waan know dis MJ. But when him come, mi cyaan deh here because Leave people man. Why we cyaan deh here? Because now I get too close to yuh. Man, and dat girl. I'm so soft and easy ball and something deh. So what? Because yuh a idiot. Yuh understand? Mi a go back, mi a go. So yuh soft and easy fi ball and yuh want people man. Mi a go forever be a yam bank. Gwaan. Mek him go be yam deh. Why? Yeah, remember seh boy dem nuh do one. And how yuh know dat now? Because him text mi one day. Shut up. Text yuh seh what? Gi mi details. Girl, I need to know. Gi mi details. Just avoid. Oh, my man I waan tek now. Girl, avoid mi, girl. My man I waan tek now. Matter of fact, di boy a call mi. Hello? Oh, good. Nothing. No, really? Girl, I Wah yuh doing? Mi two sister dem. So wah di man, wah yuh a do round deh? Inna yuh room? A inna yuh room deh? Yeah, mi can walk through di back gate. Who? Yuh. A front door mi a walk. Yuh a idiot, yuh want mother see yuh? Yuh a clown? Yuh cyaan tell mi. Who yuh a call? Mi nah bother come round deh. No, babes, please come. Please, no. Please, mi a beg yuh. Mi nah come round. Stop, gwaan, son, and come. No, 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 babe. Just come. Yuh have who? Mi tell yuh seh yuh a side chick already, yuh a gwaan so. Mi done tell yuh procedure. That's why I have to come through the back gate, 'cause I can't make nobody else see you. Mi nuh business who a see mi. Alright then, come to the front gate then. Alright then. So the boy come, the boy love me. So weh yuh deh about fi bawl for? Never. Because the boy talk about seh him don't love me. A so woman a go. The boy don't love yuh, yuh want boy fi come up a same way? A same mek boy cheat yuh? A matter of fact, boy weh have dem woman too, a so yuh mek dem cheat yuh? Personal man, seh yuh can't have keep personal woman. Since when? Don't worry about me. Oh, mi nuh know this a personal man, yeah? Yeah, yuh nuh have to know him. 'Cause every man have to want take girl. Especially she. Your body a call for man. Yeah. Don't worry what I call for. I want the person, Mister Personal, find out about the next one. Anyhow him get find, I must turn again chat. I go chat again, thumping down the mouth. Any day ready. Alright. Any day ready. Man right now. I want good game. Make sure yuh get dinner. 'Cause yuh nah get no. I make sure yuh get money, 'cause yuh just love lay down and when yuh come out, yuh even can't have soap fi wash. Not even soap yuh can't afford fi bathe when yuh go out. I seh yuh love round yuh body, little girl. I seh yuh body deh call fi man. Who can buy safe? Not even one safe free can mi have to come borrow. Girl, girl, girl. Who can buy safe free? I'm a boxer with this. Once she bright. Bright bad. She bright. Gwaan to yuh man. Gwaan to yuh man. Gwaan to Mister MJ. Make sure yuh get money. Make sure yuh get food. Make sure yuh come back with dinner, yuh know. Don't tell mommy, no. Don't tell mommy. Don't tell mommy. Move. Right there, so. Mister, she fool. Yeah, man, Bella. More MJ. MJ. What? You alright? Yeah, I'm good. So why yuh put on clothes? Mi clothes clean. I wash mi inna wash. So yuh come over here and wash. No. Come What happen? And stop inna chat with mi. Look, boy, come on. Who yuh call? MJ, come on! So mi can't find a stone fi lick. Don't hold mi hand, man. Okay, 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 so. Where your sister in? Back room. Lock back the gate. Come on, let me look. What that for? You ask them, man. You come over here too. Mi tell yuh seh mi come over here too. But a my phone I call and mi call you. Gwaan, weh yuh have going on? So yuh nuh even see nothing to mi, just come and go like, yeah, yeah, yeah. Okay, go back here, you know. Or come, or go. Gwaan. Mi nuh want help. Mi want lick yuh inna yuh face. That mi try to. The boy is here. Two sister, yeah. Who yuh call babes? So follow mi home, yeah. Evening, evening. What yuh do? There, look why yuh. How yuh name? Your name? What's your name, Kimaya? Kimaya. Yeah, the news radio. How coulda when yuh hear it? Name that sound familiar. How yuh name? Tash. Tash. Let mi know it too, man. Yuh think mi soon already inna which school yuh go? Mi go a one school out deh name Frome, sir. Frome? Where yuh go? Same school mi go. Yuh grade 9, yeah? Mi inna grade 9. Yuh talk like yuh fraid. Mi nuh hard inna mi head, no. But mi can't eat. Dem waan eat mi. Yuh like sad. Why? Very rough. Sunday I do, man. Chill out. Yeah, we just deh a chill and build buckets. Boring. So, like, as I come in here, yuh better talk to dem. Yuh nuh see mi? Wait a turn and don't fi be lying. Unu stop angry mi, seh. Wait a turn. People deh going in there. Or come in. Matter of fact, mi a come for this freaking video. Nuh try, man clone. No, no. Mi nuh inna nuh business. Mi nuh know what yuh a talk. So how she deh tell mi seh yuh deh, yuh a boyfriend? Who? Yuh. Mi? Seh a husband soon married. What if I tell something? The lie she a tell mi. Lie, mi and her, this girl never hold a conversation about our relationship. So how she come in here, babes? That's why mi seh, why yuh a call mi babes, sir? Shame a kill mi. Shame a kill mi. Shame a kill mi. My sister too lie, man, that. So if yuh nuh run no business, weh yuh a do yah? No, mi just come see wah a gwaan with. Come down, mi a wash, mi just done wash. Oh, yuh coulda wash some fi mi too. No, I have machine. So yuh can't wash dem with yuh hand? No, mi can't do it, yuh know. It too rough. What coulda work as this? Hype boy. Hype. Yuh can't wash it with mi hand, man. Look how fi hand dem big and tough. Yuh can't wash it with mi hand. Sir, yuh see dem big and tough. Yeah, dem big. Jah Jah. So hand fi look. So I go clothespin. No, leave it pon mi shirt. Yeah, girl. But at your age when you're wearing a heart, you have a fingernail. Pon mi shirt, mi a wear, mi just done pin out some clothes. A pound alone put clothespin pon shirt, sir. No. That's it. No, no, nobody no go check my chicks. MJ, come here. Yeah, put in yourself. MJ, your number. You put in your number. My number? Yeah. Put in the number now, yuh go. If yuh a real number. Where is the knife one? Where is the knife one? No! No, man! No, stand up! Where the run go? Yuh come grab mi hand, 'cause mi can't, yuh can't tek the one thing here. A hang mi a go in with this when him a sleep tonight, stop sleep. Alright, come back. Mi a go get this here. But this girl bright. A hang mi a go in with this. Him run gone. Mi a seh, man. And it, when dem come back. Mi a seh she a go sleep. She bright, man, she bright. I want to see where this girl a go sleep. But Mister MJ and MJ nuh like him. Put it back! I feel you want mommy give me a Give me a bright. Go make, go make MJ fight. Yeah, pull him up. It's not fair. Girl, it's not fair, boy. Give me some of my man Bible. Durham, pretty him. When I go look for man, make man can get breakfast, lunch, and dinner. Mister MJ. Yeah, right. Mister MJ, you know, if you stop tell lie. You're out of. You don't want hear it. No, no. Don't trouble this. You're crazy. So make a man get something for you, girl, but you want you. You want to check man, but you can't buy a night dinner. I'm careful, man. Can't go wrong. Mi never tell yuh seh fi go now. But a 4 round dat, yeah? And? Burn out, yuh know. A why yuh can look weak and stay? Stop being so, man. Yuh waan go one more? No, yuh mad. What's in more? Let mi go and come go on with yuh, yuh know. Two. Let mi live by myself, man. So? Let mi wait go here, Maria. Hey! Yuh know seh I want this? Right, this up here. Mi haffi get fi mi share. If mi a go talk, come, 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 come. Come, come, come. What kind of share? Just get up and go and stop behave so, man. Well, what kind of share? It's not fi mi, yuh know. Yuh try get up. Man, yuh a gwaan like seh yuh soft. A who yuh afraid of? Time is going, time is going. What yuh mean by mouth and nuh feel? Just get up and gwaan. Just listen now. Sit! Get up and gwaan. No, let mi do it. But seh mi sister nuh deh. Yeah, so what? Di girl want peace, gwaan give her peace. Peace a what? Piece a di banana. Yuh think a cake? Give her a piece a di cake, though. She want a slice. I want to taste it. Boy, put your shirt. Rough it up from mi, I got mi hand. Put your shirt, time a come. Gwaan, love chocolate, yuh know, so gwaan, hurry up. I like lollipop and banana. Gwaan. Go straight to mi yard, mi a go. Waan see dat? Straight to mi yard. Don't hold mi. Straight to mi yard, mi a go. Hey, never put mi hand pon a girl. I don't, mi a. Why? Hey. Mi just want to know that who you are. What? Wah rush? Girl, something yuh look fi eat. Yuh chat so. No, mi nuh seh fi eat. Mi a go evening class today. That's why yuh rush? Yeah, time a go, girl. Where yuh come from? Where yuh know mi a come from? I look hungry and beat out and tired. I work. I look so. It look like dem African dem. Yuh feel bad. Why yuh look so? Watch yuh mouth. How in here smell? Yuh smell nothing? It smell like, but yuh just gwaan like, but yuh just gwaan, gwaan weh yuh come from and leave. Yeah, we did today. In here smell like have sex. Are you in here have sex? Yuh want mi call mommy? Yuh nuh gwaan. I smell MJ perfume in here. What MJ woulda do with yuh? Yuh see, mi friend one seh yuh and di Mister MJ him inna business, yuh against mi. Come out of here. Yuh own here? Come out of here. If yuh a block, just make sure someone know seh yuh MJ. Yuh hear mi tell yuh? Come out. What's the big come out? Come out. Sister, mi coming. Come out. Come out. Mi coming in here. Why smell MJ perfume? In here, mi smell MJ perfume in here stink of sex. A MJ alone a perfume? It smell like him. I want perfume. Which one yuh bring come here? Now mi dash it in yuh face, yeah? Man, I'm spit in yuh face, man. Girl. Jaja. Where yuh come from? That mi waan know, I must burn him go give Mister MJ. Right, I'm tired of friggin' You look tired, beat out, hungry. What? Why she smell so? Dem go to inna bed last night. No, girl, it smell like some. What you do again? Dem must you, dem must take your man, yeah. Mi never bring no man. You bring this a MJ, yeah, though. Mi never bring MJ, yeah. You must see enough money, have, you know. I don't come talk about Mister Purse, you know. What him? Where you come from? That mi waan know. I don't know where I come from. Where you come from? You can buy a case if you want. My boyfriend, I can buy. No, girl, mi smell start itching. Who you in? I'm gonna say too much, you know, who you in here? I did you split me? Him. I did you split me? Girl. What the fuck? Man, I'm gonna rub your out. Move, man. Come on, brother. Yuh know seh mi nuh fi yuh, yuh chatterbox. Who did him here, sister? Buy KFC, yuh want some? Stop, who did him here? Yuh want KFC? Who did him here? Yuh want KFC? I want KFC. Yuh hungry? Mm-mm. Yuh nuh feel hungry? Ain't that man yard and come back broke and hungry. Have yuh. But no, but for real though, man, I can parry. Yuh hungry? Yeah, hungry? Girl, it smell bad, girl. I can't go in there. What if yuh want? Girl, go on. Oh, smell bad. Your teeth don't even Remember seh yuh nuh like bathe, bathe. No, girl, it smell like. Let mi check that bed yah. Ease up. Yuh turn down. And what this? Your mouth water. What is? Your mouth water. What's in the light? What's in the dark must come to light. Go tell Mister MJ that. Go on. Nice man. Girl, mi can hear Ten Toe inna one. He not carry mi to this house. I do what? In the kitchen? Yuh seh my brother come through the door to fling him in there and him head wake up. What yuh gonna seh? Mi not even get fi mi share. No worry yuhself. One day we get it, girl. Yuh haffi come back up here tomorrow. Yuh haffi come back. Remember seh she a go tomorrow, yuh know? She a go, so when yuh come over tomorrow, mek him check yuh. I know mi want. Remember, I know yuh want it. So wait till she gone and then. So mi seh, girl, why this man a call mi boyfriend a girl? One piece a sitten pon di phone, yuh see. Mi nuh even know what him a talk bout, but just ignore it, man. When him seh him waan come check, but mi nuh want him come up here. Thief! Oh, what yuh doing now? And then, a something mi a do in there, sir. Listen mi. I waan go in here, sir. Oh, yuh know him? MJ, what yuh a do in here? Bad man, what yuh doing in mi house? A something mi a fix it. MJ! A something mi beg him fix. A something mi a fix. Listen, a my house. But Chichi and dem out inna deh so. MJ! Bad man, yuh know. MJ! My girl touching hands, man, so we a deal with some over here. Listen, yuh can't put on no shirt inna mi house. A something we did a beg him fix. We couldn't get to yuh, so we call him and beg him fix. What? Hello? What waan fix? What waan fix? My girl, come in here. Yo, you Mi can't believe seh. Silence. Can't believe what? Silence. Yo. Come in here, John. General, here, man, put on shirt, man. Let him come here, seh mi know him. Alright, we don't know him. Look at mi shirt, General. Let him go. A college yuh go still, and nuh business. Exactly. Landlord. Yuh nuh rent, yuh nuh. My girl, come in here, come here, drive, come to. Come in here. Put on a shirt here. No, mi nuh waan fix in here. Beg him fix. Go on. No, mi nuh waan fix in here, yeah? Mi believe yuh. No, mi nuh waan fix. Mi believe yuh. Yuh can't believe this guy here? Yuh see yuh? Yuh see yuh? Go for the hey. No, listen. Can't believe this. See, when I want to be. Nobody push me in, I want to lie. Alright. Yuh get pay next week, yeah? Yeah, please listen to me. Yuh see, unu do what? Wicked and ungrateful and bad. That bad. So what yuh hold mi up for? What yuh hold mi up for? Let mi go and show yuh. Shut up! Can't believe that to me. After mi just look at mi son and mi sister. What dem do? Tell mi what dem do. Mi good friend, mi tell di bwoy, come here. She give di bwoy her number. Di bwoy, and I don't know him inna di house waan fix. Nothing him nuh waan fix. No, something him nuh waan fix. Something him nuh waan fix. Yuh know nothing? Dem, dem. Yeah, yeah. Dem waan fix, right? So. bwoy deh, bwoy seh yuh good. Wait, wait. What? Stop! Trash too much. Trash too much. Just remember seh, yuh know, unu fi find di rent money. Yeah, mi a come out here. Mi just a come out here. Mi nuh waan stay no more. Mi nuh waan stay. Come give mi a bag. Keep going, eh? Give mi some. Take yuh bag and gwaan. Gwaan. See door deh. Nuh push mi here. Come on, girl. Everything good? Yeah, man. How life a treat yuh? Yeah. Good as good like always. Good. Yuh know, fi mi ting come down already, life great. Yuh a di lucky one. Fi mi man nuh waan go look work. Seh, before yuh run out di dirty bwoy. A dat mi soon. So yuh still a do, wah him a do? Nothing more than cock up inna bed. Mek him man a waste him time. So weh him deh now? Him deh yah cock up and watch TV. All him waan do, a rev mi out till daylight. My man didn't even ask mi fi do mi something deh if mi nuh go to him wid it. Right now, a friend mi a look fi dem. Him didn't even ask mi fi do mi something deh. Di bwoy man like dem nuh fi find. Come like a big waste a time. Which mi a do? Mi nah tell no lie. Find a good man, and yuh will be mi one day. Always end up inna some situation. Mi nuh know why mi. Well, mi have to on di phone too. Want somebody can solve, sir? A nuh salt, yuh know. A nuh salt. A type a man. Yuh claim seh yuh have type inna man, yuh know. Yuh want brown, long, pretty hair man, yuh know. And di time yuh, and yuh know, seh looks nah do it nowadays. Looks not doing it. Yuh know what true yuh a talk? Looks not doing it nowadays. True yuh a talk. Mi haffi go siddung and look inna miself. Right deh so. Mi deh waste too much time pon di wrong people dem. Alright, look pon, look fi example. Your man brown, him hair long and cool, pretty, whatever yuh waan call him. And him lie down down inna yard cock up. Nah go look no work. Dat mi a show yuh seh him coulda nice out more, him nah gain nothing. More every night him come waan rev, rev, rev like a ghetto bicycle or a bike or something. A so man stay nowadays. Mi fi go fling him out, yuh know. Mi tell yuh seh fi do dat long time, yuh know. Mi tell yuh, like, mi never see him. Soon dash out him clothes, him haffi go find somewhere go. Yuh seh it already. Mi nuh want no broke man weh nah gi mi nothing. Yuh seh it already. And sometime mi deh pon mi and mi hungry like a what. Mi nah know, not even some likkle salt mi cyaan find. Mi haffi go beg salt. And yuh cock up deh wid di man. Yuh cock up deh wid him though. Sometime mi shame, mi shame a kill mi. Shame nah kill yuh yet. Wait, him go drink inna yuh eye. Right? So yuh know, mi not even a laugh. Him go drink inna yuh eye. And him a go pull. Him a go mek yuh mawga. Him a go dry out. When mi soon start throw, can throw water on yuh collarbone. It rough. Mi tell yuh find somebody worth your time. That's what I told you. Him nuh worth your time, yuh know. Not at all. Him nuh worth your time. Right now, my heart a hurt mi. Nah, hurt yuh yet. A hot it a go hot yuh. Oh, Lord. Baby, wah gwaan? Wah gwaan, baby? Wah gwaan, hello? Wah gwaan, this here? Yeah, good, good. Yeah, mi good, mi just a talk to my friend. Mi choose certain levels. Right. One whole heap a something, man, but a woman business, that's... Oh, that's no problem. That's no problem. Baby. So you good, my friend? Yeah, man, you good. All right. See. Oh. So anyway, No, what go on? Just something I just see all over. All right, anyway, baby. There's a package supposed to be here. Did you pick it up or it doesn't reach? No, yuh know no package don't come here today. Oh. So why yuh can't take down your package? No, it's for overseas when you're flying out. Have yourself a nice day, young miss. I'm gonna go to the room, baby. Yeah. All right. You and your friend can talk. Yeah. Anyway, but I'm supposed to send you 50,000 to your account. I will deal with that. All right, deal with that. Yeah. $50,000? Yeah, girl, $50,000. Girl, man, I have to go find a man like you. And the good thing about it, every week that. No, sir. They must know how much money we have right now. How come we have dry shit? Leave the man and find a better man and go to go work and try and make it for yourself. You have two options, choose the best one. Mi nuh know. Maybe mi need a wash off. What yuh think? Wash off and what? The saltness. No, sir. Alright, a so mi, remember so mi used to seh, yuh know. And when mi used to have type inna girl, mi used to like it sturdy one dem, yuh know. Thick one dem, one dem weh must be. And yuh see weh did put mi? Mi tell her, looks nah nothing fi do wid it, and mi nah got just a something mi prove. But time fi yuh prove yourself. Yuh know what? Mi a go go mi eye now. 'Cause I feel like well good. Mi think mi a go nyam this evening. Alright, girl, we link up. Mi seh party, yuh know. Anyway, yuh can call for me fi any little thing, though. Alright, mi seh party. And left the dirty boy. Right. Did you have my problem? What are we? Pardon! Tell mi. Weh mi TV deh weh mi buy? Bwoy, yuh waan see mi deh and broke, yuh know. But a what this? A what dem man deh tell mi seh inna deh yah? Mi haffi just do what mi haffi do. What yuh mean do what yuh haffi do? A yuh buy mi TV? Oh, yuh know, a pawn shop, yuh know. Look yah. Mi need money. Go work. If yuh want money, go work. Yo, yuh know seh yuh need fi sort out. Alright, yuh know mi deh yah, but di money deh all frazzle out already. Mi need piece more money. So mi nuh know weh yuh left on, yuh know. Pardon. Dem mek mi a give yuh 24 hour. Mi a give yuh 10 minutes to go get mi some money and come. But mi a fi laugh. Mi seh, but have dem money yah. No joke, nuh come on mi thing. Yuh know seh mi a go warn di police bout yuh. Yuh need fi go get back mi TV. Come put it back. Yuh did buy any? What yuh a do in yah? Yuh nah do nothing. Yuh did buy bed, yuh buy TV, yuh buy dresser. Yuh want di TV? Mi want it and mi buy it. Go down and nigger down a pawn shop. But Yes, mi deh through yuh door, lad. Mi haffi tek one shop, mi tek one 10,000. Mek joke. If yuh can't pay back di 10,000 right now, TV yuh lose it. Can't nothing bout dat. What a weh di man yah a tell mi inna deh, Dougal? Just fly up and gi mi some money and just done wid di talking, yuh see it? Want fi get money from yuh? Yuh know weh yuh a come from? No worry bout dat. Yuh hear? So mi a tell yuh bout. You don't worry about that. Yuh see weh mi a tell yuh bout? Right now, whole day gone now. Yuh don't even know weh yuh gone. A weh yuh deh? Yuh a feed mi? If yuh know a good thing yuh fi do, tek up yuh things dem and come out, yuh hear? Come out? I don't wanna see yuh mek it happen. Mi show yuh how my thing come down. Pardon. If yuh don't test mi faith, don't mek it dem fool yuh today, no man. If yuh know a good, tek up yuh clothes and come off from mi bedroom, man. Yuh did buy bed? Tell us one little dopey story. Yuh did buy bed? Yuh know seh nobody nothing to talk to mi so like dat. Now, lock up yuh bed. Find di money, gi mi money. Exit. I must say, I come here, I'm gonna get money, yo. Get up and come out here, please. Cause Exit. Come down from there. Weh yuh left on? All right. Yo, don't say a word. I said, let me quiet. No, mi seh, don't say a word. Don't worry yuhself. Weh yuh left yuh clothes dem for? Keep dem, man. Yuh can't tek dem. Come Mi nuh want mi bun, mi a go bun dem. Throw dem in the garbage. And dat, I even go in the garbage. Talk. Don't come back in here. Yuh too know. No, mi nah come back in here. Yuh too know. Go find somewhere go. Out of dat. But dis man a go tek up mi TV when mi buy it. Imagine. Mi tek my money buy TV. And mi come in here now and dis man a go tell mi seh him sell my TV fi 10,000. Why mi never go sell him batty? But di man yah a test mi faith, yuh know. Fi go down and sell mi here fi him, yuh know. A 24 hour mi a give him, mi go send two bad duppy pon him, yuh know. A matter of fact, mi done talk. A who dat? Wow, yuh really skinny fi three dem man now. A style thing yuh deh pon, that's why mi nuh like come over here. A nuh style thing, yuh know seh a just di truth. That's why mi nuh like come over here. Girl, go sit down deh, sit down pon di bed, go over. Yuh must want mi lick yuh inna yuh face wid something. Chow. How a gwaan? I just come over here for. Girl, yuh tell mi seh yuh come sleep over. Yes, I doubt mi skinny, bo. But a skinny. If mi fat is a problem, mi skinny is a problem. Ay, girl, mi used to hug yuh and we eat a handful. Now mi not even can get one spoonful. Well, yuh soon can eat a cupful and plateful. So a gwaan? Over there. How yuh doing? Di man deh is a cross. Yuh seh man tell mi TV. Mi haffi tek bad thing mek joke. Sell a TV? Man tell mi TV a talk bout how seh. Girls, man a prank yuh, mi nuh know joke wid yuh. Do I look like a YouTuber? Yuh seh man tell mi TV fi 10,000, mi 46 inch TV man tell fi 10,000. I don't know tell mi bout how dem a little, dem a, and remember when him tell mi seh deh. So how yuh get other TV? So money, dem give yuh money when yuh sell di TV? Which money man tell mi seh, girl, go look 10,000 give mi now. Yuh must put out di boy, nuh put out di boy. Yuh coulda ask her. Uncle, no boy never sell my TV weh mi work for. I run, run, yuh like, yuh know, she dem seh, boy, want to get to the book. Mi stay wid dat thing, mi seh, alright, yuh will bun dem. Dat will hold him. Him too out of order. Dat will surely hold him. And talk bout, girl, mi get 10 minutes to get 10,000, come get it. Mi seh, but dat, what a what is? Badness. Mi haffi get bad pon him. Mi haffi real up pon him. But yuh know seh mi nah ramp. Shoulda jump inna di boy face, I shoulda me. A lick mi shoulda lick him inna him face and act and dash pon him. But same man deh, mi nuh see him from come. Yuh know seh mi man suppose to, inna di bathroom, inna somewhere out a hallway. I remember one people say so. Mi inna room, mi just bathe and come in and wash, yuh know. Him inna somewhere bout di place, yeah. I don't know, man, a ruddy type, so him cyaan deh pon di road, yuh understand? So yuh seh yuh a go do, yuh know? Well, yeah. Waan go come mek mi video. I not even know if dat man eat, what him, well, him cook mackerel. Like, I don't eat mackerel. Di man want mackerel. How tired dat? Man cook mackerel fi yuh goods. Man, yuh come like my worst nightmare, I swear. Tired, yeah. Mi tell yuh what fi do already. I hope yuh do it. Find a better man, or if yuh nuh find a better man, go find work do. Yuh must mek inna dat. Find work. Time. Time beats. Nothing nuh come before time. Anyway, what I do now? Girl, can I show my TV now? A dat mi a go do, but mi haffi lie down first. Mi nah siddung up and watch no TV. Sure. I'm tired. Wah gwaan, babe? A wah gwaan, sir? Mi friend, yuh know seh she seh she a sleep over. Mi tell her seh she can come. Memba mi friend, yuh know, man. And him man weh she have nah treat her too good, so yeah, she can stay. So, a di bed weh we a plan fi sleep, she a sleep? Yeah, she a sleep pon it, so yuh can sleep here. So memba mi friend, yuh know. So she nuh too, she nuh. Yuh nuh mind if mi sleep pon di ground tonight? Babe, yuh yourself know, a inna di bed yuh a sleep side a mi. Why yuh a behave so? Yuh know seh mi a come go home. No, girl, don't go home. I never tell yuh to go home, yuh know. I just tell yuh something. Yuh see how mi mek sure mi a good gentleman, I tell yuh I will sleep pon di ground and yuh sleep pon di bed. But yuh now waan fi go home. Why? What's di problem? What? Because yuh a mek it sound a way like seh, yeah. Mi nuh like be problem to people. No, hello, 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 no problem. Hello, hello, hello. Babe, no, don't stop. No, yeah, but must be a problem. I don't do play dem game. No, she said she don't like be a problem to people. Oh, yuh don't like be a problem. Yuh see, I get it wrong. Oh, sorry, sorry. That's what she said. So weh yuh man deh? Mi run him out, I don't know weh him deh. So why yuh run out di one man? Di man sell mi TV and tell mi seh Humpy will get 10,000 in di space of 10 minutes come gi him. Oh, so a bad man yuh have down there? No, a workless man. I don't know if a bad man, workless man, foo-foo, I don't know what kind of man. Boy, life rough. But anyway. So weh yuh did deh? I was in the kitchen. Oh, mi tell yuh, someone deh seh him did deh. Friend, yuh tell yuh friend how mi sleep, mi like do my thing at night, yeah? Yeah, mi already tell her that. So one night can pass, yuh nuh do nothing? Alright, yuh know what, yeah. Yuh know what, yeah. What yuh problem now? What yuh mean I'm problem? Yuh know I'm problem already. Mi can't understand yuh touch mi. Mi and mi woman put mi woman, mi foot pon mi woman and yuh come and call mi from mi woman. What yuh problem? Actually, mi want a piece. That's why mi deh touch yuh. A piece of what? A piece of the banana. This a banana, yuh know shit. Yuh nah come kill mi off. Yuh have a perfect woman round deh so. Yuh see? By di time yuh done wid her, she go slim like a yuh. Mi nuh want no more woman. I don't need no more woman. I will beg you. Yuh see when di day peep, yuh find. A yuh laugh. A style yuh a style mi. No, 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 no. But as a real gentleman, mi nuh cheat. Yuh see, if my woman give mi reason fi cheat, I will be a Christian than cheat. Which man nuh cheat? Which man nuh give out nothing? What yuh a try seh? A man yuh name, yuh know. Listen, dis a man yah a one a di dog dem weh gwaan be a dog. Meaning? Tek time, tone down yuh voice, nuh fi man a sleep, bro. No, mi want just I. Yuh a try rape mi. Mi a try rape yuh? Well, yuh see mi deh on trial. Yuh seh yuh want piece a mi banana, wah dat mean? Why yuh grudge yuh friend? Because she get everything weh she want. Go on di beach, go to Negril, go on di beach. Put on a nice sexy bikini. A white man will see yuh, white man love slim girl. Yuh haffi get a man. Nothing wrong wid yuh. Yuh pretty, yuh nice. Di only thing scares mi is di nose ring. Di man a come like mi, style mi and so. Come on, oh God, man, do better than that. Oh, I don't style ladies. I didn't say nothing wrong with you. I like how you look, but I cannot cheat on my woman. We're going to foreign after tomorrow. That even one time? No. Half a time? No. Quarter time, three quarter time? Not even 1 second. Not even 1 second. I bet fi yuh go, yuh a feel it. I bet yuh. I don't feel it. Woman feel it. Not me. So, any feel a gwaan, a woman fi feel it. And right now, mi a tell yuh di truth. My woman, yuh waan stay deh so? See deh, all di man a call yuh. All di man a call yuh. Yuh see man a call mi? Answer yuh man, man. And yuh waan mi fi, yuh must be mad, lef my woman. Go on yuh bed. Oh. Yuh sick mi. Oh, no. One man, decent man lef dem woman phone. Alright, listen, why woman can't come here tonight, God? Why? Wah gwaan, goods? Yeah, girl, mi deh, yuh good? Girl, mi a fly out tomorrow morning. When mi go over and settle in and ting, yuh know wah yuh think, mi a go send some money fi yuh tek care a Shanti fi mi, 'cause she and her man lef, yuh know, di same likkle man, police bwoy. Mi seh bwoy nuh have no use. Mi seh no use, no use bwoy nuh have. Yeah, so mi send di money, if yuh just know wah fi do. Double. Come off my phone. A who yuh? No. Mi soon call yuh back deh, girl. I want to talk. Give me this. Weh yuh man deh? Mi man nuh deh yah. So yuh alone deh yah? So nuh fi mi house, mi alone nuh fi deh yah. A talk yuh a gi mi? Money, money. Whose money? Mi want money. Mi don't have any money. Yuh mean yuh nuh have no money? I don't have any money. Mi seh yuh rich, yuh know. Who can tell seh mi rich? Money, money. Mi have to give yuh two times. Yuh hear mi seh I don't have any money, mi boyfriend nuh deh here, so I don't have any money. Call him now. Yuh tek mi phone, how mi fi call him? What number? If yuh seh nothing weh yuh seh, mi buss out yuh head side. Yeah, then mi did even get him, go straight to voicemail. Mi did even get him. A kill man fi kill yuh. Hold on deh. Wah yuh seh? Kill man fi kill yuh, yuh know. So wah voice a sound so? Wah yuh mean wah di voice? So yuh come in yah and hold down yuh head so? Wait deh. But mi recognize yuh yah deh. Yeah, man. Mi see yuh, man. Ashanti? Yes. Worse, yuh a fly out. Your man a fly out. Why yuh choose to do this? Anytime yuh gone, your man a fi mi. Yuh can get everything yuh want, mi can get everything weh mi want. Right now, mi fully corrupt with dat man a tell yuh. Girl, mi always look out fi yuh. As a friend, mi tek yuh more than a friend, mi tek yuh fi a sister. And yuh really a do mi this? Waan come rob mi inna yuh own house weh mi mek yuh sleep, yuh eat and yuh drink inna? Stop di talking and forget to what. Di man deh a fi mi now. Da man deh, If yuh know mi man, bwoy, yuh know mi man is a loyal man. Him don't treat. So if yuh know wah good fi yuh, go put down dat. Yuh nah go nowhere. And mi deh out yah. Cyaan go. And a yuh mi have plans inna mi head fah. Mi cyaan believe yuh do mi dis. Yuh haffi go 6 foot, 6 feet. Dead 6 foot, 6 feet right now, man. Fully corrupt. A dark mi dark. Yeah, man. Some people haffi go down inna dirt, yuh know. Anybody come, 6 foot, 6 feet too. Nah partial nobody. Weh yuh a go? Yo. All yuh damn waste of time. Yo, just cool, man. Mi a tell yuh seh, work mi get, yuh know, good work mi get, yuh know. And mi a seh, oh, mi a go check and mek yuh know wah a gwaan, yuh know. Yo, lock check mi lick. Yo, go on, buy him, no, man. Seh, yo, I tell yuh, no, man. Mi tell yuh seh, no, I punch up and mi nuh mek yuh get it back. Mi never tell yuh 24 hours. But yuh hear mi? Mi never get fi go fi it, yuh know. Yo, lock check mi lick inna yuh face wid a gun butt up, yuh know. God, if I ever know, I don't want, yuh know, I don't want to kill off of me, yuh know, my girl. I mek the thing look so. Yeah, man. 6 foot, 6 feet. Yuh shoulda get a dozen more. Bow! Oh God. Oh Lord. Can't believe. Can't believe. Oh God. Thanks fi come. Right now, I don't know how I can live with this. We soon find the murderer now. Soon find the murderer, man. I have to find them. Oh God. You going home? No. So, where you gonna stay? Over here. Over here so? Yeah. As in here? Yeah. So what about your place? So yuh nah go home? No, yuh know seh mi plan fi move out a mi rent apartment and come live over yah so mi can do everything weh mi friend used to. What yuh deh yah home? Oh, yuh call mi? This is Ashanti, my late wife friend. Hi. Hi. So Ashanti, I will let you stay in the next room. 'Cause she's already here, she's already doing the take care of. All you have to do is just find a job until you get back on your feet. Okay, no problem. So use the other front room. And you're free to use anything. And ask her, she's the lady of the house, so ask her for anything. Okay. So anything you want, you ask her because she's the lady of the house. Okay. Right. I'm gonna go lay down and rest. Thanks for coming, though. Thanks. You mean a lot to me. Thanks. Yeah. Hello, mi nuh waan see mi clothes inna yah. Who yuh? A fi yuh, as a matter of fact, yuh nuh move like this. Yuh nah come tek my space in yah. Yuh nah come tek my space in yah. And dat mek yuh try now seh a one week yuh a go. Rahtid, a wah mi yah so? So bright. Remember seh a mi get in charge. What do yuh? And so what? Girl. Yuh know wah good fi yuh. That man is my man, not your man. Yuh crazy? Mi nuh want yuh bring mi yah so, di gyal always waan diss mi, oh. Ashanti. Yes, a bitch deh. Why Ashanti nuh waan fi be bad and mi Ashanti nuh inna nothing? She come on yah fi mi foot a while ago and mi nuh trouble her, yuh know. Tell her about mi, yuh know. When? A while ago? A while ago. Mm-hmm. Yes, man. Ashanti! Come here to me. My God. Did you fling off her foot off the settee? Me? What yuh mean? So yuh fling off her foot. Mi nuh know yuh have this. That's why mi a ask. A inna mi room yuh come from, yuh know. Jesus Christ, yuh lie, seh yuh come bother mi a while ago. Don't nobody look quiet, look here. Don't mi, don't turn light pon mi. Mi see yuh from morning. Girl, mi nah laugh. Look pon mi face. Yuh know mi serious, mi nuh serious. Di gyal come out dis come bother mi. Mm-hmm. Yeah, but mi nuh know she has this. She's calm and humble. She can't even hurt a fly. A snake. Snake bad, bad, bad. Is it? Yeah, go talk to her. Either come out or she go. What are we about? What are we about? Yeah. Yes, man. Mm-hmm. Mi can't put yuh out, mi can't put out mi woman friend. And who mi beat yuh? Mi woman, but Oh, so mi ask yuh a question. Yuh woman a dead? She's my late, but Hey! They are close. Oh, so she want room inna here? Ashanti, if you're doing that, please stop it. Mi nuh used to yuh as this. I did not. She said she did not. But mi ask yuh. Yuh gonna tell lie pon myself? Alright. She nah lie pon herself. Alright. Mi nah seh nothing. Mi nah seh nothing. Believe her. Mi and yuh tonight. Ashanti, please, she's the head one here. If you have any problem, if you see her sitting down in the settee, nuh bother sit, sit in your room till she get up. If Yuh see it? Yuh see she a tell yuh talk to her, she decide to make it my people yuh. If she's cooking. Hello. Mi need to go quick, yuh know. And it's a camera, right, sir? Because mi waan get down to the meat of the matter. Hello, mi nuh long talking already. Mi done tell yuh what mi a tell yuh already, so leave, move. What happen to yuh fat gyal yah? No, I cannot do that. What yuh mean yuh can't do that? I cannot put her out. No. She's my woman. And you're my late woman friend. So you have to understand. So which one will come first? Your late woman friend or your woman? Let me know. It's gonna be my woman. Because you're just my late woman friend. It's a different from best friend. Yuh should talk inna mi face. And why you dressing like that? Like Same thing. If I know something now. I said to him, I talk to her, go and she come kick out mi foot and bother mi. Yes, same thing. You dressing like you go a club or pon the bridge. Yuh don't respond to mi, waan go. Yuh know, friend, mi seh mi dress. No, mi never see yuh dressing so. Why you dressing so now? What problem? Alright, yuh see, my woman alone fi dress like dem deh. You, yeah. Yuh dress like mi a go church? Mi never seh that. Just dress appropriate. Dress like a real woman. I tell us you can stay here and get a job. I know yuh nuh try get a job. Working on it. What kind of job you working on? That's you working on it. All you do, you wag your body. Wag your body and turn up. It nuh work so. And she's the lady of the house, so anything she say, you goes by it. If she say if you clean out the hall, you clean the hall. I'm a maid. Ashanti, apologize to her. What you say? Apologize to her for me, please. What you say? Ashanti? Come here, mi nah hear good. Oh, standing here. You know what? What you say? Go to your room. Go to your room. Go to your room. Can't take the idiot. Can't take the idiot. You know what? When you see her in the hall, don't go in the hall. So mi nuh come in the room? I did not say that. I just can't avoid the problem. Oh, I see. Know herself. She give mi water, she give mi water, mi give her back. This is too much. Too much. Ashanti never stay like that. I mean, mi talk to you. Talk to you. Yeah, already. Alright. You talk to me, you want mi this, you want mi that. Alright. Everything cool. Girl, how are you? Come and check mi now, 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 now. Aye, just hurry up and come. Ashanti! Ashanti, my friend! Lord God! Ashanti! Girl, you must get the money now! Ashanti! Ashanti! Ashanti, girl, you must get the money now! Ashanti! Girl, you nuh know fi do already. Mi seh 40 put in him do. Yeah, yeah, cock up foot inna settee. You should jam down the girl foot. You could ask her for that though. But I know seh mi a your friend, you know, but you can't do anything to him, yeah. Yeah. Oh, she said that you nuh know fi her. Girl, you must do better than that, man. She bright. But I know how long it take her to come out here. Girl, she 1 week, and yuh know seh dat gone. She nuh have much time. Yuh nuh know yuh routine already? Girl, yuh must know yuh routine. Girl, do weh yuh do it to yuh friend. But a matter of fact, poison di bitch, better thing dat. Poison war. Yuh seh dat thing good? Yeah, girl. Poison war. Dat mi a go. Yeah, a best thing. Get rid of her fast fast. Good plan. All yuh do, tell di man seh yuh a cook dat di day deh and just share her food wid friend. Simple. Girl, a one, two, three, dat she out a yuh way, yuh get di man. Mi nah tell her. Mi nah want dat. Dem big girl fi all di girl go tek man. Yuh crazy? Girl, get her out a space. Get her out a space. She a hold up too much time, like she a waan rule mi. Right, true, girl. But di girl nuh deserve yuh, and yuh have a trophy dat dem man deh already, girl. Yuh know what yuh go through? I'm on your back. Go in there. Come on here. Rubbish. Girl, so weh yuh plan fi do now? Mi nuh know. Mi a maybe go pon di road. Girl, 1 week pass, yuh nuh get rid a her now. Girl, dat's a 40. Nothing good. I know yuh badness come down already. Right, true. That is it. Girl, not even 1 week. And she love her belly too. Same thing. Can get rid a her quick, quick. Di girl love him belly. Girl, just do right. And yuh know what to do already. Simple thing. Alright, this one. So I'm to feel likkle spooky. Girl, yuh nuh know mi do to dat deh. Mi gi him stew peas and sitten and tie dat deh bwoy deh pon him. Him can go anytime. So yuh use on time? Stew peas, girl, just put dat deh pon di over pot or something. Yuh can get di Murder! Simple thing. Yuh too bad. Girl, every week and every month, bad man. Yuh can get di Wonder if mi can try it wid dem man deh round so. Try it now. All yuh do, do it when di girl nuh deh so she cyaan get none. Yeah, mi can do it to man first, then mi poison her. Yeah, girl, dat yuh fi do, dat is it. Right deh so. Right deh so. Rubbish. Ah. That, yes, girl. Yuh can do dat. But wait, yuh bring Skettel yah? Who di girl yah talk to, Ashanti? Then a who she a call Skettel? Angler. Who yuh a chat to, bitch? Mind weh yuh a talk over deh so, yuh know, mind weh yuh a talk. Oh. But wait, this a when yuh brave. Come on, bright. A we young, don't play. Oh. Yuh out and weh yuh a call woman Skettel? Ashanti, who is here? Girl. I man, woman. Now mi a talk to mi too, yuh know. Oh, dat mi a mek yuh know too. Mi speechless. Go back round yuh room, man. Yuh ever from yah? Yeah, fi yuh. Oh, so yuh can get di girl talk to yuh so. Yes, I'm not coming out. Dat mek him talk to yuh so. Anyone weh haffi go, a yuh, but certainly not me. Look at di two, look how yuh foot dem spotty spotty like a what? Girl, man still want yuh. Hey, right so, girl. Right deh so. Yuh body turn out like, excuse me, talk, mi friend. Talk now. Angular. No, no, yuh see, yuh just big. Angular. Look at yuh, yuh belly just big like yuh a big belly rabbit goat. Move from here, Jesus! Dem want dem catch him. Girl, yuh better tek yuh likkle time and go on back inna deh so, dat mi a mek yuh know too. Alright, yuh will see who rule yah. Watch out, watch out. Someone come make him back here, fi him pull out none. Alright, see. Dis a girl nuh no manners. Dis a girl nuh easy. Ashanti, up in this, Ashanti. And yuh know. Ashanti, up in this, yeah. Girl, come out of my face, eh, bro. Ashanti, angle on mi friend. Don't let di girl angle yuh. Up in this, Ashanti, mi friend. A fi yuh door, come open it. Up in this, Ashanti. A fi yuh door, come open it. Girl, tomorrow come and lick her inna her face. Look weh yuh put this, and mi and yuh know dem come in here. Yuh know seh girl we beat already. Di whole world know dat. Ashanti, girl, lock di door, Ashanti. So what yuh try to? Hey, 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 move for yourself. What's your Ashanti? Ashanti. back pay her fully later on. Fully. Memba dat. Tomorrow mi check yuh and to her tonight. Yuh nuh haffi seh 40, yuh know. Alright, mi friend. Not cold already. Alright. I'm glad to see yuh. Alright. Yeah, yeah. No, man. 1 week? Alright, mi can do dat, man. 1 week, no, not so bad. B nah miss mi fi really. 1 week good enough, B? Yeah, mi do it 1 week and sort out dem and ting. Yeah, mi know. So, you guys come and pick me up, right? Yeah, man, mi done put on clothes already and a wait, but it surprise mi fi hear seh a 1 week. I was thinking it was 3 or 2 day. I wouldn't know it was 1 week. But, alright. Alright. Alright, no problem. Sorry to say, yuh know, but yuh know seh mi haffi go spend 1 week a town. Go handle some business, yuh know, the money transaction. So, fi avoid argument with yuh and Ashanti, just to, like, yuh know, seh I nuh really answer to her. Mi cyaan tek it drama, mi waan more, yuh know. Mi waan comfortable weh mi a do, 'cause if mi get one phone call seh unu inna problem, mi a go lef it. And mi nuh waan dat. Ashanti. Just do like yuh nuh see her. Because mi just feel like she jealous. There's something mi nuh understand bout she. She's a good girl, differently because he was a closest friend to him friend, and she was so, when mi see her bawl at the funeral and her turn over and all the go down inna the casket, I was like, she really miss her friend. So that's why mi mek she stay here. So she tek off all the burden off her. All him man too, dem kill all her man. Mi feel like the, But look here, if she nuh trouble mi, mi nah trouble her. If she nuh see wi, mi nah see her. Alright. Yeah, but even And dat alone mi haffi seh to yuh. No, but if she seh something to yuh, don't answer her. Wah yuh seh? Just If, oh, but wait now. If yuh seh something to mi face, yuh know seh mi a go answer her. No, but it tek two to mek a fight. Just leave it. Lef her. But she fi dash dirty water inna mi face and mi nuh seh nothing. Mi never seh dat. If yuh reach dat far, then yuh can tek action. Oh. And yuh call mi and mi put her out. Mi nah call yuh. Anyway. Myself. Just remember wah mi seh now. 1 week. Mek it be peaceful and safe here. Yuh alright? Oh, did mi want some money? Alright, mi going transfer dat when mi reach. Alright, tek care. Yuh too. Anything yuh leave? Phone check. Everything. And yuh always a use yuh selfie stick. Yuh cyaan keep it out a way. Love yuh. Bye. More love. Oi! Di door open. Hi, girl. Who deh? Oh, a gwaan, yuh call mi. Pure stress, mi girl. Pure stress. What kind of stress? Yuh seh, girl? My husband, late friend. Nuh turn di house upside down, waan turn di house fi herself, waan run mi out, carry her friend come here dis morning. A dat so dat a gwaan up yah? Yes, girl. Di girl waan war mi. Every day, every day. One day she come, half naked. Mi talk to di man, him gwaan like him waan mek she roll her head. But mi nah mek she war mi. So I call her fi come help mi. 'Cause di girl seh she a come back later. So a badness him carry friend up fi do? Yes, girl, badness. So weh she deh? I don't know she run her room. Yuh nuh waan mek no gyal come inna yuh house. Yuh mad? Yuh know wah mi get come in here, girl? 'Cause mi just deh go seh if yuh a idiot. Girl, look my body. Yuh so sexy, girl. Girl, yuh mad? 'Cause if yuh mek one MAGA gyal beat yuh, imagine. Especially she a rule in. And yuh see, girl, different when put dem spotty spotty, yuh see? Jesus, if dem just tackle. It's like, yuh know, so over all the one they rusty up and then they chin, they just long. I said, girl, they chin long. So a she, him can come up everybody up. Yo, the gyal have chat, bro. So a war she want. But the gyal have chat, bro. Inna chat. War yuh want, war now get now. See, girl. What you know? Weh my head a put it? So a fi yuh husband do bout it. All the things that are about him house. Run off him. Run off him house. Him nah seh nothing bout it, no. No. Mi tell him fi come mi, I forgot the girl, but him a talk bout how, but fi apologize. Apologize for what? Apologize for him and gyal come inna yuh house and diss yuh. Girl, and mi tell yuh seh mi rule here, Magalambo, I talk fi rule yuh house. Mi nuh deh pon that. Nuh mek no gyal come. Man done tell mi seh mi a di leader a di house, mi nah fear no man. So if yuh a di leader a di house and yuh mek one girl come inna yuh house and gwaan like she waan tek over. Girl. Then yuh must mad. Mad mi hell, mi just a watch and observe things. Yuh a watch and observe. Stanley mek one girl come inna yuh house come and rule yuh. Girl. Stanley. Girl. Sit down there. Girl, I can't call yuh, 'cause mi nuh know mi husband, so mi can't come keep mi company. So weh him gone? Don't know. Big box, yuh can't have to keep company, so. Di bed big. So, otherwise from that, how things with yuh? Good, mi friend, good. That's why mi fat. Yeah, mi nuh know. Girl, food a di most kill. Yuh just eat and nuh stop. Eat and just. I can't see. How much? So yeah, show mi yuh neck. Mi just want see yuh neck. How yuh long? Yuh see mi long? Yuh must see a turtle. Girl, how do you? What do you mean? Yuh seh long a come out, go sleep or something. Yuh nuh tired? Tired where? Yuh go bathe. Wah go bathe? I come give back more soup. I don't know for. But I tell yuh what go on already. Girl, mi nuh know. Yuh know, mi deh out fi do something. Talking about two people, yuh know seh porridge deh? Yuh just can put in yuh porridge first and make it normal. Do that and come. Soup rice out to take over. That mi love. Right. She just, you know, so she want to like it, yeah, she should have pulled it out and let it go out over there. It's a little girl in her face. She should have pulled it out. I'm sure. I'm not even, come later and beat it. I'm sure more than beat her for 2 years. eat anything I see. Alright, miss. Yummy. Alright, alright. Yuh know what? Alright. Yummy. Eat it good. Hungry man. Rather. Yuh belly full now? A problem? Mi need dat full. Yuh don't know mi a do. A wah dat for? Wah yuh come over here for? Mi nuh know seh a fi yuh yard. But a nuh yuh yard neither. Eh, stop that, mi nah talk to yuh. Yuh go likkle act. Yuh cyaan tell mi fi stop that. Like, how mi a fi yuh? How mi a pay fi yuh? Fine girl, mi tell yuh dis. A my friend run yah so. Yuh buy cheese. Yuh friend a run di Eh, mi nah talk to yuh. Yuh think it go enough. A one place yuh friend run. Dat mean a how she run, dog. Yuh friend a run out. Mi friend run di Yuh know all of dat. Yuh know why yuh seh dat? I mean, she ask yuh weh yuh stay a do. Why yuh seh dat? Yeah. Dem don't know the matter. All the Friday, Friday. Something like that. Yuh know what we do, yeah. Wah seh party? No, man. How yuh so feel so? One more to go. One down is one standing. I don't like you. Love her belly too much. Hungry belly, I tell yuh, yeah. Full enough. Yeah. Shabby! Shabby! Where di girl gone? No, I'm still at the baby come back. Shabby! Shabby! Nobody. Nah, kill yuh. Ah, yuh so nice. Yuh so nice inna white rice. Murder! Hello? Ah? Who? She just left her up here a while ago, she just left up here. She forgot how she left her up here, so. A lie. I can never Shabby dat. Mi left Shabby pon di bed and tell her seh mek baby come back. How Shabby reach up here so dead? I can't tell. Yuh just can't check yuh mind. No, I can't check yuh mind. No. No. Yuh sure? No, yuh sure? Yuh sure seh yuh check yuh mind? No. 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 How do you mean? What do you? How do you? What do you? What do you? What do you? Stop, man. Stop it, right? Stop it, right? Calm down. Come on, come. Get up, get up, get up. She dead already, come. Get up, But get up here, man. I'm not sure. No. Right. Oh, God. Mi nah tell yuh. Car, everything, money, everything, everything. Everything. Right, true. Happy. I never want to do nothing. Murder! Ashanti, why? Yuh hear that? No, girl, weh yuh talk bout? Ashanti, why? Weh yuh hear? Yuh hear that? Ashanti, why? Weh yuh hear? What do you Ashanti, why? What do you, girl? Ashanti, girl, what do you? Why? Ashanti, why? Ashanti, why? Girl, what do you? Ashanti, why yuh doing this? Girl, what do you? Yo, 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 yo. Yuh never dead? What do you? Ashanti, why? Yeah. Ashanti, why yuh doing this? Wah mi a do? Wah mi a do? Why yuh doing this? Mi nuh kill yuh. Leave mi with di man. Di man is mine now. Ashanti, why yuh doing this? Girl, a wah happen? Di man a mine, yuh dead. Mi kill yuh. Stop haunt mi. Gwaan now. Grandma seh fi go yuh friend. Grandma seh fi go yuh friend. But mi know how yuh a go manage up. First man did buy gunshot, now dis one deh buy pen. Girl, yuh fi dead anyway. But mi nuh do dem nothing. Nobody nuh tell mi seh dem fi come stay wid mi. Dem buy dem fi move to dem fi go stay. And dem deh use di street up deh, so who can do all dat? Yeah. Grandma deh fi yuh. Mi can't go there. Mi stress out. Di girl a stress mi out, but mi friend head. Mi think about mi that I But she, I don't make sure seh yuh a woman to di house and step up yuh place, girl. And di man gone lef hungry, I help him. God, so it is this, I love mi can't hear from him. Ashanti, oi! Oi! Girl, yuh nuh come go to di girl right now like how man did it. Girl, a nuh white time, remember seh man did it, yuh know. Hey girl, so yuh have something? Yeah, man. Where yuh feel a do it, girl? So yuh be right, yuh know, yuh body friend, man. Oh, dat put yuh on prayer now, yeah. How she deh now? She must be inna her room, so laugh dat time. No, mi nah know. So, weh she deh? It must be round dat side. Which one look so? Yeah, come out at di back. Mi free fi go anywhere mi waan go. Yuh look tired. Oh, mi need mi top off a certain things. Mi friend did, and mi know what she did. On a certain things so low, man, we live in a house, we have peace, man. All yuh, yuh live here? Every day mi see yuh come watch my videos. Girl, I mean live here. And so what? Yuh know nothing. Girl, don't fix yuh head. I mean, try build, mi a try build loving within her, and try push mi. Call up mi up now. No, call up mi up. I wanna do anything yuh want. Mi afraid of yuh? Mi not afraid of yuh. Stop, stop. Girl. Go down. Where yuh going? Mommy dear. Yuh nuh stand fi this? Yeah, right, right. Mommy dear. Okay. Mommy dear. Mommy dear. Yuh need to come out. Mommy dear. Yuh know what? Mommy dear. Mommy dear. Get up, get up, get up, get up. Mommy dear. Go for. Mommy dear. Go for your time now. Girl, mommy dear, girl. Girl, mommy dear. Don't touch mi. But yuh kill mi, 'cause mi nah put yah. Yuh kill mi, yuh kill mi trying. Yuh sure dat yuh want? Yes, yuh kill mi trying inna yuh. Buss out alright. Right. Do dat now. Yeah, but All time when yuh have dat friend on Facebook and post dat a long time, yuh a go kill mi trying, yuh a go dark mode. Ashanti. Where are you? Why you doing this? Ashanti, why you doing this? Girl, just go on inside. Ashanti. Girl, never kill yuh love thing when yuh get this over this one. How yuh a chat to? Ashanti. Who? Ashanti. Where duppy deh? Tell mi nuh see no duppy. Where? A mi alone a house weh mi. Ashanti. And di girl over deh so. Yuh nuh hear nothing? A yuh alone a hear, mi nah hear nothing. Ashanti, yuh need to stop. Girl, a wah yuh do? Girl, please stop. I cannot stop. Ashanti. Your man is here. You need to stop. Stop what? Ashanti. Ashanti. Confess. Girl, you got some more, baby. Baby, I Girl, a who yuh a talk to? Girl, a who yuh a talk to? Girl, who yuh a talk to? Why she's the one I knew going on? Ashanti, why yuh gonna plan this way? Why yuh don't want me? Mi just seh yuh know something bout. Wah yuh just seh, Ashanti? Wah yuh really do, Ashanti? She come here with sword and pen and she go over this and kill her friend. And then she a talk to herself. Who she? Di other girl when she come in to beat mi up. Ashanti, yuh a murderer! Why yuh kill people and beat mi? Mi nuh see mi own need to do it and I don't do it. So who do it? Who tell yuh shoot her? Who yuh end up shoot her? How? I don't want to talk to you. Where? Right in front of me. Whisper. I know. Oh, why I want to happen to you? Who you to my woman and your best friend? Why you shoot her? Why you shoot? Why? Yuh know seh mi did kill her? Yuh put yuhself inna Jesus. You what? Jesus Christ, I put myself inna Jesus. Jesus Christ. Yes. Fierce. kill everybody come near mi. Starlight. Why yuh a kill mi too? A kill mi. A yuh kill mi friend. A yuh kill mi friend. What was it? Mi done tell already seh yuh kill mi friend, 'cause mi a dead. A yuh kill mi friend. Ashanti. A yuh kill mi friend. But yuh kill mi too. Yuh kill mi too. A long time yuh been mek yuh feel problem inna people life. She kill herself. Worries and troubles over. I shoulda did know. What a wicked friend. Yeah, mi tell her fi tek her out a yah. Yuh tell her seh mi want she inna yah. And she a kill too, a never mi friend she a kill. Hush up! I'm going to the room. Dem call police. Come. Go in the room. Don't talk to mi so. Hold on, I see you.